Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg nkauj muam nraug nus, leej hlob tus yau txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Suab Hmoob Lom Zem yuav los koom kev lom zem, los koom kev sib hloov kev paub nrog rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yeej vim lub sij hawm lub tiam niam no nws kuj muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim los ntawm qhov peb tib neeg khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj. Peb tib neeg txhua tus yuav ua kom lub neej dhau kev txom nyem, yuav ua kom tau noj thiab tau haus coj los keb lub cev lub plab lub ncauj. Yog li ntawd kev noj kam haus thiaj ua rau tib neeg lub siab lub ntsws hloov pauv mus rau txhua txoj xub kev. Tib neeg ntsia txoj xub kev twg tau noj tau haus yuav ua mus rau txoj ntawd. Yog li nws thiaj tshwm sim ntau yam uas nws kuj yog kev zoo, thiab ntau yam uas kev phem kev tsis zoo, kev lwj kev qias, ntau tsav ntau yam tshwm sim los. Tej tug yog tub muaj txiag nplua nuj kuj ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj. Tej co kuj yog tub liaj tub teb ua liaj ua teb. Tej co kuj yog tub ua laj ua kam, ua hauj lwm rau tsoom fwv. Tej co kuj yog tub pob zog ua hauj lwm rau tej tuam txhab khwv nyiaj khwv txiaj. Tiam sis muaj qee cov dab tsi los tsis tau ua, kuj yog mus tub sab tub nyiag noj tub sab tub nyiag haus. Dhau qhov ntawd, muaj qee cov kuj mus khwv lub tswv yim iab liam ntxeev ntxo, luag tej yuav ua li cas los kom tau nyiaj. Yog li ntawd lub sij hawm tiam niam no, nws kuj muaj cov xwm txheej ntau yam uas poj niam iab liam txiv neej ntau tsav ntau yam los ntawm tej nyiaj txiag, xws li tej xov xwm peb twb sawv daws twb hom kheev pom yav dhau tag los. Yog li ntawd hnub no kuv Suab Hmoob Lom Zem muab ob nqe lus coj los ua kev xav pub rau peb sawv daws. Ob nqe lus no nws yeej muaj tseeb neeg tiag. Peb tseem xav tias yog raug rau peb, peb yuav ua li cas? Peb ho yog tus coj kwv coj tij, coj teb coj chaw, peb ho yuav txiav txim li cas? Yog li ntawd thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb los sib mloog, peb los sib caum mloog ua kev sib hloov kev paub, ua kev sib hloov kev xav rau peb txhua leej txhua tus. Nqe thib ib, nqe thib ib no yog muaj qhov xwm txheej xws li no. Muaj peb tug tub xws li Tub Tsawb, Tub Tsu thiab Tub Yias. Tsawb, Yias thiab Tsu lawv mas yeej kuj yog phooj ywg sib paub, phooj ywg tsis sib sib hlub tiam sis kuj yog phooj ywg sib paub sib ntoj sib thuv nyob ua ke thiab. Hnub ntawd yog thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj, kwv yees li 5 moos yuav tsaus ntuj, hnub twb yuav poob qho. Lawv Tsawb lub tsev nyob ntawm ntug kev, ntawm txoj kev uas mus Kiab Khw los yog txoj kev mus tab laj ntawd. Nyob rau ntawd kuj muaj lub rooj pob zeb zaum rau ntawm Tsawb lawv qhov rooj lawv maum kaum ntawd. Ntawm lawv qhov rooj uas lub rooj pob zeb rau ntawm txoj kev mas yeej tsis deb, nws tsuas deb kwv yees pas mas li 10 tawm mev xwb. Ces txoj kev nws yeej los plhuav plhawv ntawm lawv qhov rooj ntawd dhau los lawm. Kev nws kuj tsis yog ib txoj kev loj, kev nws kuj yog ib txoj nyuag kev me thiab xwb, tsheb kuj mus tau los tau thiab tiam sis nws kuj tsis tau puas yam dab tsi, nws yog kev av liab thiab xwb. Ces hom kheev neeg tuaj mus tab laj, ces ib co lawv kuj caij tsheb cav, tej tug kuj tsheb loj, tej tug kuj ntuj ko taw, tuaj mus ko taw mus xwb. Lawv peb tug tseem pheej los sib tham ua si ua ke rau ntawm lub rooj pob zeb. Saum lub qaum rooj pob zeb saud lawv teb ib co maj dab rau. Maj dab no mas yog lus Hmoob xyov yog hais li cas, tiam sis teb cov maj dab rau ces lawv peb tug pheej los, ob tug pheej los ua maj dab rau saud. Tsawb mas yog tus tswv tsev, Tsawb kuj tsis ua, Tiam sis Tsu thiab Yias nkawd pheej los zaum ua npa dab ces cov neeg kuj pheej sib tham nyo nyuj nyem luag npuaj teg ntaug taw rau qhov kev lom zem uas kev ua maj dab ntawd. Ces lub sij hawm sam sim lawv tab tom pheej ua maj dab lawm thiab ho los lom zem thiab npuaj teg ntaug taw rau qhov ub qhov no ntsia ub ntsia no ntawd, ces lub sij hawm ntawd ces kuj muaj Maiv Dawb, Maiv Dawb mas yog mus taj laj los. Maiv Dawb sab tes no ib sab tes mas nqa ib niag hnab yas uas muaj ib niag tsuag zaub nyob rau hauv, ib co niag zaub ntsuab, ib co niag zaub txhwb, nyuag dos nyuag ub nyuag no. Ho ib sab uas sab xis ntawd mas nqa lub hnab, lub hnab mas yog cov hnab kas paus tsis yog hnab phais, hnab nqa ntawm tes xwb lub loj loj. Ces ib sab tes nqa, lub sab xis no nqa lub hnab kas paus, ho sab laug no mas nqa ib niag ntwg khoom li hais ntawd. Ces Maiv Dawb mas Maiv Dawb hnav daim tiab, daim tiab mas yog tiab liab, lub tsho ces tsho daj xis npuas tseem tsawv. Ces tab tom los txog ntua yuav luag txog ntawd ces Tsu thiab Yias nkawd txawm sib twv. Tsu txawm tias, Yias, koj twv tus hluas nkauj tod. Yeej tsis paub hais tias yog Maiv Dawb li thiab. Yeej vim Yias thiab Tsu nkawd mas nkawd tsis yog neeg nyob ua zos no, nkawd tuaj ib qho deb tuaj thiab xwb, tuaj ua si rau ntawm tsawb lawm thiab xwb. Ces Tsu txawm tias, Yias, koj twv seb tus hluas nkauj ntawd nws hnav lub xis li xim dab tsi no. Ces Yias txawm tias, Ub, xim liab ko. Ces Tsu txawm tias, Tsis yog, tsis yog xim liab, xim xiav ho. Yias tias, Liab ko, koj tsis pom lawv tiab twb liab los? Ces Tsu tias, Tsis yog, xiav. Ob tug sib cam qhov no, sib cam nthawv nthav, sib cam nthawv nthav na. Ces Maiv Dawb mus ko taw los mus puj poog puj poog puj poog los xwb, twb los yuav tsis tau txog ces ob tug twb sib cav ua ntej, twb twv ua ntej tos lawm. Ncua kev no mas yiag yiag tag zog thiab. Ces sib cav ntawg ntiag no lauj. Ces tus twg tus kuj koj tias yog, Tsu hais tias yog xim xiav, Yias hais tias xim liab no ces ob tug sib cav ntawg ntiag ces tsis ua lawm mas dab los. Ces sib cav ntawg ntiag ces tsis sib haum los ces ob tug txawm sib mos na. Yog li kuv hais, tus tias yog li kuv hais, koj tus neeg no ces koj yuav cav ua luaj, tus neeg tod los cav ua luaj no ces Yias tias tim Tsu, Tsu tias tim Yias li lawm thaum ntawd lawm. Yias tias yog li Yias hais, Tsu tias yog li Tsu hais no ces ob tug sib cav ntawg ntiag sib mos qhov pem poog ntawd ces Tsawb tsis tias tsum thiab ho. Tsawb mas Tsawb kuj xav tias yog tsis muaj qhov txiav txim no ces ob tug yuav tsis tsum no. Ces Maiv Dawb twb mus dhau plaws lawv ntawd rau sab tod lawm, twb tsis ncaj ntawm lawv los. Maiv Dawb mas nws yeej los nws tham ma dam los xwb, yeej tsis paub txog tias yog yuav muaj teeb meem li ntawd. Ces Maiv Dawb kuj los dhau plaws lawv rau tod ces Tsawb txawm tso ya mus ces Tsawb txawm muab nthos nkaus ntawm niag Maiv Dawb daim tiab tso ya lawv qab mus ces Maiv Dawb twb tsis pom. Ces nthos nkaus Maiv Dawb daim tiab tib chua plam plaws rau hauv ces Maiv Dawb liab qab ploog tsis hnav txog xis li lauj. Tsis hnav txog xis li ces mam no Maiv Dawb tsis txaus siab lauj. Maiv Dawb tsis txaus siab ces Maiv Dawb kuj hais ces sib hais sib cav liab muag tswb tsuas no ces tsis tag ces Maiv Dawb quaj qw tsis paub xaj ntawd ces teb chaws kuj tuaj thiab lauj, tej neeg zej neeg zos nyob ze ntawd kuj tuaj tias yog teeb meem dab tsi no ces tib chua daim tiab poob nthav xwb ces Maiv Dawb tsis hnav txog xis li hauv. Ces Maiv Dawb txaj muag ces Maiv Dawb zaum ntua rau av ces Maiv Dawb quaj qw tias ua cas yuav mus ua li no rau Maiv Dawb no ces yog quaj tis quaj qw tis qw ces tej neeg ntawd tuaj txog ces sawv daws tuaj ces muab sib hais tias yog vim li cas no ces thaum no zoo li no lawm lauj, chua kiag tsis hnav ris xis li hauv lauj no ces Tsu thiab Yias nkawd los nkawd kuj ntsia thiab, ntsia pom no tsis hnav xis li, ob tug kuj sib tso plhwb plhuav lawm thiab, kuj tsis sib nyem pob qa thiab. Lub sij hawm ntawd mas nkawd tseem sib mos sib nyem pob qa, koj tsis tso kuv, kuv tsis tso koj li na. Ces nkawd kuj tso plhuav los ntsia thiab ces tsis txaus siab lauj. Tsis txaus siab ces Maiv Dawb kuj hais ces Tsawb hais tias yog Tsawb tsis mus rub li ntawd ces nkawd yuav sib nthos pob qa, nkawd yuav sib nyem, nkawd yuav tuag. Ces Tsawb thiaj tau mus rub li ntawd. Txhaum mas Tsawb kuj txhaum, tiam sis mas Tsawb txhaum los yeej vim yog nkawd ua li ntawd, nkawd sib ntaus sib tua li ntawd lawm. Ces yog Tsawb tsis pab li ntawd ces tsis yog tsis muaj qhov los keb npas las. Sib hais ces Maiv Dawb yuav ib choj nyiag kho Maiv Dawb lauj. Ces Tsawb los kuj tsis nyoo them, Tsawb yuav kom Tsu, Tsu kuj tsis nyoo, Tsu yuav kom Yias, Yias kuj tsis nyoo. Peb tug ntawd kuj nyias sib cav txom nyem kom Yias thiab Tsu nkawd ua cov tus them tim yog nkawd no los nkawd tias nkawd tsis tau mus rub, thiab nkawd tsis tau kom Yias mus rub. Ho hais tias yog li ntawd tim Yias kom Yias mus cia li them no los Yias tias tsis yog, yog tsis muaj Yias mus rub li ntawd nkawd sib ntaus tuag, leej twg yuav them nkawd nqi taub hau. Tsis tag los nyias hais nyias zaj, nyias hais nyias txoj tsis tag li. Cov lus no hais tsis tiav li, tsis tiav ces thiaj nce mus rau kev txwj kev laus. Yog li ntawd phooj ywg, kuv nug koj tias yog koj ne koj yuav txiav txim li cas? Leej twg ua tus txhaum thiab leej twg uas yog tus poob nyiaj? Qhov no koj sau ntawv rau nram qab hais tias qhia kuv tias yog leej twg yog tus txhaum thiab leej twg yog tus poob nyiaj. Tsis tag ces kuj nce mus rau kev txij kev laus. Nce mus txog kev txij kev laus los kev txij kev laus kuj tias, Tsawb ua tus txhaum, Tsawb mus rub ces Tsawb txhaum kom Tsawb kho ib co nyiag na. Tsawb kuj tsis yeem li thiab, Tsawb kuj tsis kam li thiab. Tsawb kuj tias tsis yog, kuj yog Tsawb mus rub tiam sis mas yog Tsawb tsis mus rub li no nkawd kuj sib ntaus sib tua no nkawd tuag. Yog tim Maiv Yias los hla ntawd lawv thiaj uas tau sib cav sib ceg los yog lawv thiaj tau muaj cov teeb meem no thiab. Yog tim Maiv Dawb los hla ntawd, yog Maiv Dawb tsis los lawv tsis muaj cov teeb meem no thiab. No thiab ces nqe qees ua nqe qees los. Tsawb los Tsawb tias tim Maiv Dawb, yeej vim yog Maiv Dawb los, lawv nyob lawv dawb dawb hu hu ntawd lawv tsis tau ua li cas, tsis tau ua dab tsi, tiam sis ua cas Maiv Dawb ho cia li los ntawd ces lawv thiaj muaj cov teeb meem no. Yog Maiv Dawb tsis los txoj kev ntawd, kev tom tej pem tej twb muaj, ua cas Maiv Dawb tsis los? Yog Maiv Dawb tsis los ntawm lawv qhov rooj ntawd no lawv tsis tshwm cov teeb meem no thiab. Maiv Dawb los Maiv Dawb tias tsis txaus siab qhov Yias. Maiv Dawb los Maiv Dawb taug Maiv Dawb kev, Maiv Dawb tsis paub dab tsi, ua cas Yias cia mus rub Maiv Dawb daim tiab, Maiv Dawb cov tiab cia li hle. Mas no Yias, mas no Tsawb los Tsawb hais tias tim Yias thiab Tsu nkawd, yog nkawd tsis sib mos, nkawd tsis sib ntaus sib tua, Tsawb yeej tsis mus rub thiab. Ua nqe qees lauj, hais txog kev txwj kev laus, kev txwj kev laus txiav txim los nkawd tsis yuav li na. Txiav txim rau tus twg tus tsis yuav, tus twg tus tsis yuav ces nce rau hauv xam lauj. Nce mus txog rau hauv xam ces xam kuj muab sib tooj taug los txog ces xam hais tias rooj plaub no ces sib nreg, ib tug tsis tau kho ib tug. Yeej vim tim Dawb, yog Maiv Dawb txhob los ntawm txoj kev ntawd, lawv yeej tsis tau yuav muaj kev uas sib cav sib ceg, sib ntaus sib tua li ntawd thiab. Thiab tim Tsawb, yog Tsawb tsis mus rub no daim tiab yeej tsis poob thiab. Los yog tsis tag li ntawd los tim Yias thiab Tsu nkawd, yog nkawd tsis txhob sib ntaus Tsawb yeej tsis mus. Nkawd los nkawd kuj tias yog tim uas Maiv Dawb, Maiv Dawb tsis los nkawd kuj tsis sib cav. Maiv Dawb los Maiv Dawb tias yog tim Yias no ces yog ua nqe qees li no ces peb qho no sib nreg hnub nroos ua nqe qees no ces xam kuj muab txiav txim hais tias yog li ntawd raws rooj plaub no ces mau qhab. Rooj plaub no ces tsum caus, ib tug tsis yeej ib tug, ib tug tsis swb ib tug, ces kom tso tseg no ces cia li muab rooj plaub no tso tseg lawm. Yog li no ne, nej cov phooj ywg sawv daws, nej xav hais tias puas yuav nyog thiab los yuav tsis nyog thiab? Qhov no yog nej sawv daws ho pab sau ntawv rau nram qab no tias yog yuav li cas thiaj li yuav ncaj ncees thiab. Nqe thib ob, nqe thib ob ntawd yog hais txog Ntxawm, Ntxawm thiab Tub Kaus. Tub Kaus thiab Ntxawm nkawd caij ib lub tsheb me, sawv daws caij ib lub tsheb me ua ke. Sawv daws caij ib lub tsheb me ua ke mus ces lub sij hawm ntawd yog mus txoj kev mas yuav tsaus ntuj ntawd thiaj mus. Twb tsaus ntuj tsheb mam tawm ces tsheb mus ib hmos ces kaj ntug mas mam li txog chaw. No ces mus txog ib tag hmo ces tej neeg ntawd kuj tsaug zog, kuj sab kuj tsaug zog lawm thiab tiam sis lub tsheb me kuj mus sam roj. Lub tsheb me mus sam roj ces ntawm lub pab roj uas qhov chaw sam roj ntawd mas yeej muaj cov chav dej rau neeg siv. Tiam sis ib co neeg kuj tsaug zog tag ces kuj tsis mus siv chav dej thiab. Ces chav dej muaj ob lub, muaj nkag qhov rooj mas nkag tib qho mus, tiam sis txog hauv ces lawv kuj cais nyias muaj nyias hoob, nyias muaj nyias chav, chav poj niam thiab chav txiv neej no. Ces Ntxawm thiab Kaus nkawd mas yeej tsis tau sib paub li no, tiam sis nkawd kuj mus zaum ncaj rau ib lub rooj thiab. Tus twg los kuj yog hluas nkauj hluas nraug, no. Tiam sis Ntxawm mas yog ib tug neeg loj loj siab siab, npag siab heev, ho Kaus mas yog ib tug neeg teem teem taub xwb. Ib tug neeg npag tsawv tiam sis tus neeg teem teem taub tag zog, ces twb tsis txij Ntxawm, txij li Ntxawm qab puab tsaig xwb no. Ces mam no mus txog rau ntawm lub pab roj ntawd lauj, ces lub tsheb mus sam roj lauj, ces lub tsheb nres, nres ces tsheb txawm xav phaw tsheb txawm hais tias seb leej twg yuav siv chav dej los mus siv. Lub sij hawm no ces siv chav dej los mus siv no ces, o, neeg ib nrab kuj tsaug zog tas thiab lauj. Lub tsheb me no los nws kuj muaj cov rooj rau sawv daws zaum ces kuj muaj pam, cov me nyuam pam tab rau sawv daws vov thiab ces tus tsaug zog li cas los kuj muaj tas li lawm. Ces neeg kuj tsaug zog tas, ces ob tug kuj sib yaum tias pais chav dej, mus siv chav dej, ces yeej tsis muaj neeg mus li. Ces ob tug mus xwb. Ob tug mus siv chav dej ces mus txog rau tod, ces ob tug kuj sib muaj siab, mus sib muaj siab ces kuj mus sib deev hauv chav dej. Tom qab mus sib deev hauv chav dej dhau tas los, ces mus txog pem zos. Mus txog pem zos ces Ntxawm tsis txaus siab. Ntxawm tsis txaus siab ces Ntxawm tias, o, tsis txaus siab, yeej vim tias hnub los ntawd los rau nram uas los siv chav dej nrad mas Kaus muab Ntxawm mos no. Kaus muab Ntxawm mos ces Kaus mas muaj ib rab riam, rab riam no mas yog rab me nyuam chais ntev li ib noos xwb, ces muab rab riam ntawd khuj ces Ntxawm cas pes tsis pom qab ua li cas, ib ciaj ob tuag ces Ntxawm thiaj tau cia rau Kaus deev. Ces o, Kaus los Kaus nyob ib lub zos lauj, ho Ntxawm nws kuj nyob nws ib lub zos lauj, tiam sis zos kuj sib ze thiab. Ces yog li ntawd lawv tsis txaus siab ces thiaj li foob nce rau Kam Cav Teeb rau nom rau tswv. Mus txog rau nom tswv hauv zej hauv zos ces nom tswv kuj caw Kaus tuaj. Ces nug paus nug ntsis ces Kaus kuj pas tib xej, Kaus kuj tsis lees thiab. Yeej vim tsis muaj pov thawj tim khawv coj los yeeb ywm ces Kaus kuj xav tias tsis lees ces kuj dhau mus tas thiab. Ces Kaus tias tsis tau, chav dej nyias muaj nyias chav, mus txog tod nyias siv nyias xwb. Ua cas lub sij hawm ntawd yog Kaus mos Ntxawm li hais ntawd tiag, ua cas Ntxawm ho tsis qw, ho tsis muaj neeg paub. Tej tswv pab roj ntawd los yeej tsis paub, yeej tsis muaj neeg paub, yuav rov qab los zoo zoo li qub xwb los txog pem tsev no ces mam ho hais tias yog hnub ntawd yog raug mos li ntawd, mas tsis txaus siab yuav yuav nyiaj kho ntsej muag xwb, thiab plab lub cev ho mam moj tag nrho rau Kaus. Yog muaj me tub me nyuam ces kom Kaus lav. Kaus kuj tsis lees, Kaus kuj tias, o, yog li ntawd no, hnub ntawd kuj twb tsis muaj pov thawj tim khawv, ces Kaus tsis lees. Ces Ntxawm kuj tias yeej tau deev tiag, yog tsis ntseeg li ntawd no los kom mus lawm nram hoob maum. Mus nram hoob maum es mus muab cov uas Ntxawm cov xwab thiab Kaus cov xwab hauv Ntxawm lub plab hauv coj mus kuaj vib cais vias es, seb yog tias tsis tau deev no ces Ntxawm kho Kaus ib puas tsav yam li, ho yog yeej tau deev lawm no ces yog quab yuam li Ntxawm hais no na. Ces o, sib hais hauv zej hauv zos lauj, hauv zej zog xwb ces luag tsuas tsis muaj txoj cai yuav mus ua txog qhov uas yuav coj tej roj tej ntshav no coj mus vib cais li ub li no lauj. Ces kuj tsis tag, luag tsuas xwb xav ua loos, luag tsuas luv luaj ob tog hais tias li cas los zoo li no lawm ces kom tsum, cas pes twb dhau los mus no ces tsuas tsum los Ntxawm tsis yeem li thiab. Ntxawm tsis yeem li ces ob tug, Ntxawm kuj foob ntxiv zuj zus mus. O, mus dhau qhab, mus txog rau qhab moos lauj. Qhab moos los kuj qhab moos kuj hais kuj tsis tag li thiab. Tsis tag li rau qhov tias tsis txog qhov chaw txiav txim ne. Ntxawm kuj tsis txaus siab, Ntxawm kuj ua ntaub ntawv foob kuj qees mus thiab, ces mus txog rau xam khej. Mus txog rau xam khej ces xam thiaj caw ob tug mus. Thaum xam caw ob tug mus ces xam nug hais tias, neb sib deev no yog, koj sau no tias sib deev hauv hoob nab, hauv chav dej no ne, lub chav dej dav los lub chav dej nqaim? Ces Ntxawm hais tias, lub chav dej mas nqaim xwb, yeej muaj ob chav, nyias muaj nyias chav. Tib lub tiam sis kem ua ob chav, nyias muaj nyias chav ces mus txog hauv ces Kaus tsis mus Kaus chav, Ntxawm nkag plaws Ntxawm chav ces Kaus cia li nkag plaws rau hauv ces Kaus muab lov kiag lub qhov rooj rau lawm ces Kaus cia li muab Ntxawm no khuj hij thau loo rab chais los khuj hij npas qhav kom cia li cia deev xwb, tsis deev ces tsis tau li. No ces lub chav dej no mas nqaim tag zog xwb no. Ces xam nug tias es nqaim tag npaum li ntawd no neb sib deev no yog neb pw los neb sawv ntsug? Ces Ntxawm tias sawv ntsug. Ntxawm tias sawv ntsug no ces Ntxawm tsis nco qab thiab lauj, yeej vim yog npam thiab lauj. Ces xam tias yog sawv ntsug no es koj siab tag npaum li koj no es tus txiv neej, tus tub txiv neej no, tus thaub kaus no yog qis tag npaum no los ua cas ho deev tau? Yog quab yuam koj xwb ua cas siab tag npaum ua cas ncav cuag cas deev tau? Ces Ntxawm los kuj npam hais raws qhuam cim thiab lauj. Niag neeg lam iab liam luag xwb yeej txaus siab rau luag deev ne. Ces Ntxawm txawm hais tias, lub sij hawm Kaus deev lawm ces Kaus pheej ua ntuj ua teb yuav deev txawm yuav deev xwb ces Ntxawm mas Ntxawm yeej siab tiag yeej tsis cuag. Tiam sis yog lub sij hawm yuav deev lawm ces Ntxawm kuj zaum kom qis hauv kom ncaj kom tau deev thiab no. Ces xam tias, o, yog li ntawd los mas tsis yog quab yuam, tsis yog quab yuam, koj yeej txaus siab lawm. Koj yeej txaus siab lawm ces rooj plaub no ces sib nreg, mus ua qhab, tso tseg txij no, hais los tsis muaj chaw mus rau qhov tias koj yeej txaus siab rau deev lawm. Ces rooj plaub cia li muab txiav tso tseg tias sib nreg, tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb. Yeej vim neb yeej sib txaus siab mus sib deev hauv chav dej hauv lawm ces tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb. Hnub tom ntej Ntxawm ho hais tias muaj ib plab me nyuam qaub tsuav los Kaus mam li ua tus los lav phiv xoj yug tus me nyuam no kom hnub nyoog nto 19 18 xyoo xwb ces tsum no no ces cov muab rooj plaub no ces tso tseg txij li no. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, xab maim tiam niam no yeej muaj ntau ntau xwm txheej. Yog li no qhov no kuj ua ib qho kev xav nej txhua leej txhua tus. Nej xav hais tias nej yog Kaus, nej puas yuav hiaj hob qhov kho nej ntsej nej muag rov qab thiab? Nej ho xav tias nej yog Ntxawm, nej puas yuav txaus siab thiab yeej vim twb raug Kaus no deev lawm. Nyiaj txiag sib foob los txog no tej qhab xib pwam kuj muaj ntau, tej nyiaj txiag coj mus yuav noj yuav haus coj sawv daws mus ua plaub ua ntug kuj lawm tsheej tog. Tiam sis txog qhov no xam cia li tias kom tsum xwb, rooj plaub no mus tsis taus lawm. Yeej vim koj txaus siab rau nws deev, yog li ntawd koj yog Ntxawm ne koj puas yuav txaus siab thiab? Yog li no muab los ua kev xav rau peb txhua leej txhua tus. Tsis tag li ntawd los peb ib tsoom tub ib tsoom txiv neej sawv daws kom ua ib qho kev paub kev kawm thiab kev muaj xav tib kev ceev faj kev nco qab hais tias poj niam xab maim no nws khwv noj khwv haus mus rau txhua txoj xub kev ntawm kev khwv nyiaj txiag. Tsuav yog muaj vib thim xooj vaj tias qhov twg tseem yuav tau nyiaj ces nws kuj khwv txhua yam. Xws li peb twb pom hauv Facebook hais tias muaj ib tug poj niam tuaj mus yuav khoom. Tus poj niam no mas tseem coj me nyuam mos ces tuaj yuav khoom ntawm tus tswv hab lub tsev. Tus tswv hab ntawd mas nws yuav muaj koob voo cos coj los caws ncig nws tsev thiab ncaws ntawm nws qhov rooj. Tuaj txog rau ntawd lawm, nws mus yuav qhov khoom, tus tswv hab kuj muab qhov khoom rau nws, nws kuj rov qab los mus tsev lawm. Tiam sis nws kuj los txog puag tom tog tsev nws kuj los nres ntev ntev tod khwv tswv yim, khwv tswv yim tau ces nws kuj rov mus dag nws cov neeg tsev tias yog tus tswv hab ntawd tus txiv neej ntawd muab nws quab yuam, rub nws mus quab yuam hauv txaj, ces nws muab riam coj mus khuj nws li ub li no no ces txog thaum kawg rooj lus no muab sib xyuas cov koob voo cos tag los tus txiv tsis tau deev yog tus niam liam xwb. Ces tseem poob nyiaj ntau tshaj plaws los kho tus tswv, yeej vim cov neeg tsis xyuas tseeb es cia li mus iab liam mus lob luag tej vaj tej tsev tej txaj tej chaw yam luag tsis tau kev tso cai. Ces qhov tej qhov no tus txiv neej khoom lub tswv uas hab tswv muag khoom no zaum no nws dim los caj cov koob voo cos xwb. Yog tsis muaj cov koob voo cos pab nws thiab ces nws yeej raug kev nyuaj siab nyuaj ntsws li. Nws zoo li no, ces qhov no kuj yog ua ib qho kev kawm kev paub kev ceev faj rau peb ib tsoom txiv neej txhua leej txhua tus, kom peb muaj xav tib ceev faj tias poj niam tiam no nws txawv poj niam ua tiam tag los. Hais li no kuj tsis maim tau tias txhua tus poj niam yuav tsis zoo es yuav ua li no, txhua tus nws tsis yog. Tiam sis muaj qee tug poj niam lub siab tsis zoo, qee tug poj niam nws kev khwv noj khwv haus, nws khwv no 1000 leej nws tsuas muaj ib leeg thiab xwb, tiam sis yeej muaj thiab. Nej cov poj niam los txhob pov tib xej tias yeej tsis muaj li, lam iab liam poj niam, tsis yog. Txoj kev xav ntawm ib leeg, tej lab leej neeg tsis sib xws, nws yeej muaj cov xwm txheej li no nws thiaj kaj tau cov teeb meem ua ntu zus los. Tej qhov no yog tej qhov peb pom thiab peb paub es muab coj los tso rau peb sawv daws ua kev xav, ua kev ceev faj, ua qhab tib twam cai rau peb cov txiv neej txhua tus xwb. Yog li ntawd, qhov kawg no foom rau txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua kev xav, nej txhua tus ho sau ntawv rau nram qab no qhia tias kev xav ntawm nej ho yog zoo li cas tiag thiab. Ua tsaug ntau.